КхоалгӀа бахьана — гергарлонаш леладар. Кху хӀума тӀехь со чӀогӀа ледара ву, цундела ас бехк ца билар доьхур дара сайн гергарчаьрга. Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, олуш хезара шена аьлла: шена рицкъ совдоккхийла луучо, шен дахар дахдойла луучо гергарлонаш леладойла. Анасо а, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан Элчано, АллахӀера салават а, салам а хуьлийла цунна, олуш хезара шена аьлла: шен дахар дахдойла луург а, шен рицкъ совдоккхийла луург а, шен деца а, ненца а дика хуьлийла, цо шен гергарлонаш а леладойла. Гергарлонаш леладаран пайданаш. Хьалхара. Гергарлонаш лелийнарг АллахӀан герга воьдуш ву. АллахӀан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: АллахӀан Ӏаршах кхозуш долчу гергарлоно олу: со лардинчуьнца АллахӀа юкъаметтиг ларйийр ю, со дохийначуьнца АллахӀа юкъаметтиг йохор ю. ШолгӀа. Гергарлонаш лелийначух АллахӀа къинхетам бо. Ӏаффан кӀант Ӏабдуррахьман, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, олуш хезара шена аьлла: Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Со АллахӀ ву, со къинхетаменаг ву, ас гергарло кхоьллина, цунна сайн цӀарах цӀе а елла, и лелийначуьнца ас юкъаметтиг лелор ю, ткъа и хадийначуьнца ас юкъаметтиг хадор ю». КхоалгӀа. Гергарло лелор дуьненахь хаза гӀиллакхех гӀиллакх ду, эхартахь йоккха ял хуьлуш еза Ӏамал а ю. Ӏайшата, Дела реза хуьлийла цунна, Жахьшан йоӀ Зайнабан хьокъехь аьлла: «Суна цкъа а цхьа а зуда ца гина, Зайнаб санна чӀогӀа дин долуш а, и санна АллахӀах кхоьруш а, и санна бакълуьйш а, цо санна хаза гергарлонаш лелош а, и санна сагӀа даларна тӀера йолуш а, и санна ша АллахӀан герга юьгур йолчу Ӏамалан тӀера а».